everyone. This is Hong Kong. We are at the French International School. We are a group of 35 readers from the French International School and the ICF Academy, including students aged 13 to 18 and one teacher. We are going to be reading books 1 to 11 of Ovid's Métamorphoses, from Ovid's Invocation of the Gods and his version of the creation of the world to the ears of King Midas. Our selection includes immortal lusts and jealousies, spinning yarns, weaving tales, praises and punishments, contests of arms and songs, and above all, changes of form and fortune. The reading will be in 7 different languages: Latin, English, French, Mandarin, German, Spanish, Italian, and Dutch. It has been great to come together as 21st century learners of Latin and enthusiasts of Roman poetry to share and appreciate the tales and talents of Ovid over 2,000 years after he lived. Enjoy! Bonjour à tous, ici Hong Kong. Nous nous trouvons au Lycée Français International Victor Ségalen. Nous sommes un groupe de 35 lecteurs du Lycée Français et de l'ISF Academy, composé de 34 élèves de 13 à 18 ans et d'un assistant d'allemand. Nous allons lire des extraits des livres 1 à 11 des Métamorphoses d'Ovide, allant de l'invocation aux dieux et la création du monde aux oreilles du roi Midas, en passant par divers récits d'amour et de vengeance, de pouvoir et de beauté, sans oublier ce qui est au cœur de ce récit, des métamorphoses plus surprenantes les unes que les autres. La lecture se fera en 7 langues différentes: latin, anglais, français, mandarin, allemand, espagnol, italien et néerlandais. Nous sommes heureux de faire revivre l'œuvre d'Ovide plus de 2000 ans après sa mort et de participer à cet événement qui réunit à travers le monde, en ces débuts du XXIe siècle, latinistes en l'herbe et lecteurs enthousiastes de poésie latine.我要叙说各种形体如何变化一新。众神啊，变形正是你们一手造就。开端伊始，请吹送灵感，从万物之初引导我的诗歌绵绵不绝，直到当下。海洋、陆地和覆盖一切的苍穹形成以前，寰宇之内，大自然的面貌到处如一。他们命之曰混沌，浑朴未分的大块只是无生命的质料，其中聚集万物的种子，但杂乱无章，尚未结合。那时还没有太阳的光芒照亮世界，也没有新月让它的月牙渐渐盈满。大地未曾悬浮在周遭的空气里，以自身的重量保持平稳，海洋也未曾伸展臂弯，将大地绵长的边缘搂抱。尽管那时有了陆地、海洋以及空气，陆地尚不稳固，海水尚无法永渡，空气昏暗不明，没有元素保持形状，元素与元素相互阻挠，在一体之内，冷的与热的争斗，湿的与干的冲突，硬的与软的，轻的与重的相互搏击。But who in his cave alone wept not another's losses but his own, for his dear Io, whether strayed or dead, to him uncertain, doubtful tears he shed. He sought her through the world, but sought in vain, and nowhere finding, rather feared her slain. Her, just returning from her father's brook, Jove had beheld with a desiring look. And, O fair daughter of the flood, He said, worthy alone of Jove's imperial bed, happy whoever shall those charms possess, the king of gods invites thee to yon cooler shades, the scorching rays of the meridian sun. Nor shalt thou tempt the dangers of the blue, alone without a guide. Thy guide is Jove, no puny power, but he whose high command is unconfined, who rules the seas and the land. Oh, fly not, for she fled from his embrace. He pursued the chase along the shades of the Lycaean plain. Involved with vapors imitating night, both air and earth,
and then suppressed her flight, and mingling force with love, enjoyed the full delight. Meantime, the jealous Juno, from on high, surveyed the fruitful fields of Arcady, and wondered that the mist should overrun the face of daylight and obscure the sun. No natural cause she found, from brooks or bogs or marshy lowlands to produce the fogs. Then round skies she sought for Jupiter, her faithless husband, but no Jove was there. Suspecting now the worst, or I, She said, am much mistaken, or am much betrayed. with fury she precipitates her flight, dispels the shadows of dissembled night, until the day restores his native light. The almighty Lycée, careful to prevent the consequence, foreseeing her descent, transforms his mistress in a trice, and now in Ia's place appears a lovely cow. So sleek her skin, so faultless was her make, even Juno did unwilling pleasure take to see a rival of her love. And what she was, and whence, inquired of Jove, of what fair herd, and from what pedigree? The god, half caught, was forced upon alive, and said she sprung from earth. She took the words and begged the beauteous heifer of her lord. What should he do? 'Twas equal shame to Jove, or to relinquish, or betray his love. Yet to refuse so slight a gift would be. But more increased his consort's jealousy. Thus fear and love by turns his heart assailed. And stronger love had sure at length prevailed. Der Palast des Sonnengottes war hoch mit erhabenen Säulen, strahlte durch helles Gold und ahmte mit Pyropus Flammen nach. Dessen hohe Giebel bedeckte schimmerndes Elfenbein, die beiden Torflügel strahlten in silbernem Licht. Die Arbeit überragte die Materie, denn Molkiber hatte dort in erhabener Arbeit das Meer, das die Lande in der Mitte umschloss, die Welt und den Himmel, der über den Erdkreis ragt, dargestellt. Die Woge hat blaue Götter, Triton, den Wohlklang, Proteus, den zweideutigen, Aigaion, der mit seinen Armen gewaltige Walfischrücken druckt, und Doris, so wie ihre Tochter, von denen man einen Teil schwimmen sieht, einen Teil auf einem Felsenriff sitzend, sich die grünen Haare trocknen sieht und einen gewissen Teil auf einem Fisch reiten sieht. Alle haben nicht das gleiche Gesicht, dennoch sind sie nicht verschieden, wie es sich für Schwestern ziemt. Die Erde trägt Männer, Städte, Wälder, wilde Tiere, Flüsse, Nymphen und andere Gottheiten des Landes. Über diese ist das Bild des glänzenden Himmels gesetzt, 6 Zeichen am rechten Türflügel, ebenso viele am linken. Abbandonate le false sembianze di toro, ormai Giove si era svelato e aveva raggiunto le capanne di Creta, quando il padre, all'oscuro del rapimento, ordina al Cadmo di cercargli la figlia, con la minaccia per crudeltà e affetto insieme, di esiliarlo se non l'avesse trovata, per cosa invano la terra e chi poteva scoprire i sotterfugi di Giove. Come un esule il figlio di Agenore evita la patria, l'ira paterna e consulta l'oracolo di Febo, supplicandolo di dirgli in che terra si debba fermare. In una landa deserta, afferma Febo, incontrerai una giovanca che
non obbligata al curvo arato, mai ha subito il gioco. Seguilo dove ti guida e nella pianura in cui s'adagerà. Innalza delle mura e chiama Beozia quella regione. Feucht ist Jan, o Genossen, und stand vom Blute des Wildes. Glück genug gab heute der Tag. Nun schwebet im Mittel beider Gefährte die Sohn und zerreißt mit Bluten die Felder. Dort war ein Tal voll Föhren und hochgespitzter Zypressen, welches Gargafia hieß, der geschützten Jänner geheiligt. Hier war's, wo nach der Jagd die ermüdete Göttin der Wälder oft mit lauterem Tau jungfräuliche Glieder besprengte. Jetzt auch trat sie hinein, und der waffentragenden Nymphe reichte sie Speer und Köcher zugleich mit entspanntem Bogen. Eine nahm in die Arme den aufgelegten Mantel, zwei entziehen ihr der Füße Geflecht, und die dritte Ismenus, Krokale, ordnet geschickt das Flattern der Haare den Nacken zum geknoteten Wulst, obgleich es ihr selber gelöst hielt. Während Titania hier im gewöhnlichen Borne sich kühlt. Siehe, da kommt, nach verschobenem Werk, der Enkel des Cadmus, durch das fremde Gehölz nachlässige Schritte bewegend und durchdringt den beweichenden Hain. So führt ihn das Schicksal. The fountains filled with naked nymphs surveyed. The frighted virgins shrieked at the surprise. The forest echoed with their piercing cries. Then in a huddle round their goddess pressed, she, proudly eminent above the rest. And though the crowding nymphs her bodies hide, half backward shrunk and viewed him from aside. Surprised at first, she would have snatched her bow, but seized the circling waters round her flow. These in the hollow of her hand she took, and dashed them in his face, while thus she spoke. Tell, if thou canst, the wondrous sight disclosed, a goddess naked to thy view exposed. This said, the man begun to disappear, by slow degrees, and ended in a deer. A rising horn on either brow he wears, and stretches out his neck, and pricks his ears. Rough is his skin, with sudden hairs o'ergrown, his bosom pants with fears before unknown. Transformed at length, he flies away in haste, and wonders why he flies away so fast. But as by chance, within a neighbouring brook, he saw his branching horns and arched look. Wretched Actaeon, in a doleful tone, he tried to speak, but only gave a groan. And as he wept, within the watery glass, he saw the big round drops, with silent pace, run trickling down a savage hairy face. 他望着俯视的池水，说出最后一句话：“可去年我的爱情落空了。”他的话又在这地方引起了回声。他说声再见，鹅可也说再见。他把疲倦的头沉在青草地上，随往把先生过自己主人喷着的眼睛合上了。他到了地府以后，还是不住地在色底克斯河水中照看自己的影子。他的姐妹们那亚瑟捶胸哀痛，气得掉头发，为他们的兄弟致哀。德吕阿德斯也悲痛不已，恶可中复制他们的哭声。他们替他准备好火葬的柴堆，劈好的火把和临床，但是到处找不到他的尸体。他们没有找至尸首，却我找到了一朵花，花的茎是黄的，周围有白色的花瓣。Alcathoe, daughter of King Minyas, consents not to the orgies of the god, denies that Bacchus is the son of Jove, and her two sisters join her in that crime. 'Twas festal day, when matrons and their maids, keeping it sacred, had forbade all toil, and having draped their bosoms with wild skins, they loosed their long hair for the sacred wreaths, and took the leafy theses in their hands. For so the priest commanded them, austere the wrath of Bacchus if his power be scorned.
Mothers and youthful brides obeyed the priest, and putting by their wickers and their webs, dropped their unfinished toils to offer up frankincense to the god, invoking him with many names. O Bacchus, O twice born, O fire begot, thou only child twice mothered, god of all those who plant the luscious grape, O Liber, all these names and many more, for ages known throughout the land of Greece. Hic, hominum cunctos ingenti corpore praestans, lapetionides atlas fuit. Ultima telus, rege sub hoc, et pantus erat, quis solis anelis, ae cura subdit equis, et fessos excipit exces. Mille greges, illitotidemque armenta per herbas, erabant, et humum wicinia nulla premebant, arboreae, frondes auro radiante nitentes, ex auro ramos, ex auro pomategebant. Hospes, ait Perseus illi. Seu gloria tangit te generis magni, generis mi Jupiter auctor, siue es mirator rerum, mirabere nostras, hospitium requiemque peto. Memor, ille vetus dae, sortis erat, temis ang dederat parnassia sortem, Tampus, Atlas, Veniet, toi quo spoliabitur, auro arbor et unc praedae, titulum ioe natus adebit. Id metuen solidis pomaria clauserat Atlas, moenibus et vasto dederat servanda draconi, arcebatque, suis externos finibus omnes. Oui quoque, vade procul, ne lange gloria rerum, quam mentiris. Ait, lange tibi Jupiter absit, Vimque minis adit manibusque expellere temptat, cunctantem et placidis, miscentem fortia dictis. Urebus inferior, qui senim pareset Atlantis urebus. At, quoniam parvit sibi gratia nostra est, accipe munus. Ait levaque, aparte, medusae ipse retro versus squalentia protulitora. Quantus erat, mons factus Atlas. Nam barba comaique, in silvas abeunt, iuga sunt umerique manusque. Quod caput ante fuit. Sumo est in monte cacumen, ossa lapis fiunt. Tum partes altus in omnes crevit in immensum, sic di statuistis, et omne cum tot siderebus caelum requievit in illo. Schuldlos sollte gerade Andromeda büßen der Mutter frevendes Wort auf Geheiß des unbarmherzigen Armen. Als an das harte Gestein mit den Armen geschlossen die Jungfrau sah der abantische Held. Wenn nicht vom Winde das Haupthaar wäre bewegt und Serien ihr heiß nicht flüssen vom Auge, hätte er ein Werk von Marmor gewählt, entbrennt er im Innern, ohne es zu wissen, und staunt und betroffen vom Bilde der Schönheit, hätte er vergessen, beinahe in der Luft zu schlagen die Flügel. Du, spricht er, als er stand, die andere Bande als dieser wert, der Bande, wodurch sich sehnende Herzen vereinen. Tu dem fragenden Kuhn den Namen des Landes und deinen und was die Fesseln bewirkt. Er schweigt sie und scheut sich, ein Mädchen, anzureden den Mann, und sie hätte das Sittsame endlich, gern mit den Händen bedeckt, wenn nicht die Bande sie hielten. Nur die Augen vermag sich zu füllen mit quälenden Tränen. Wie er zum Öfteren drängt, das nicht sie schiene zu hehlen, eigene Schuld, entdeckt sie den Namen des Landes und ihren, und wie großes Vertrauen die Mutter gesetzt auf die Schönheit. Aber noch hatte sie nicht ihm alles verkündet, da rauschte plötzlich die Flut, und hervor aus der unermesslichen Tiefe tauchte ein Getier, unbedeckt mit der Brust weitreichend die Fläche. Manos vencedoras, agua cogiendo lustra, y con la dura arena para no dañar la serpentífera cabeza, dule la tierra con hojas. Y, nacieres bajo la superficie, unas ramas tiende, y les impone de la forcini de medusa la cabeza. La rama desciende, todavía viva, con su bebedora medula fuerza, arrebato del portento, y al tacto,
se endureció de él y percibió un nuevo rigor en sus ramas y fronda. Más del pélago, las ninfas ese hecho admirable ensayan en muchas ramas, y de que lo mismo acontezca gozan, y las simientes de aquellas iteran lanzadas por las ondas. Ahora también, en los corales, la misma naturaleza permaneció, que dureza obtengan del aire que tocan, y lo que mimbre en la superficie, era, se haga, sobre la superficie, roca. Dunque a Cephenum medio Gnaeus heros agmine commemorat. Plemida regalia turba, acrea complentur. Ne conjugalia festa, qui canat exclamor, sed qui feranuntiet arma. Inque repentinos convivia versa tumultus ad similare freto possis. Quod saeva quietum vetorum rabies mortis exasperat undis. Primus in his fineus, belli temerarius actor, flaxineam quatiens aratae cuspidis hastam, en ait, en absum praertae conjugis ultor, nec mihi terpenae, nec falsum versus in aurum Jupiter adipiet. Conanti mitere Cepheus, quid facis, exclamat, Poite, Germane, furentem mens agit in facimus, meritis nae gratia tantis deditur, hac vitam servatae dote rependis, quam tibi non Perseus, verum si quaeris ademit, sed grava neredum numen, sed cor niger amor, sed quaevis caribus veniebat velua ponti exerant et saturanda meis, illo tibi tempore raptes, quo peritura fuit, nisi, crudelis, id ipsum exhibis, ut pereat, luctu quae levabere nostro. Había prestado a relatos tales la Tritonia oídos, y las canciones de las oídones y su justa ira había probado. Entonces entre sí, alabar poco es. Seamos alabadas también nos misma, y los númenes nuestros que sean despreciados sin castigo no permitamos. Y de la meoña Aracne al osado su ánimo dirige, la cual, que a ella no cedían sus alabanzas en el arte de hacer la lana, había oído. No ella por su lugar ni por el origen ni su familia ilustre, sino por su arte fue el padre suyo, el colofonio Edmón, con focaizo múrice tenía las bebedoras lanas. Había muerto su madre, pero también ella de la plebe, a su marido igual, había sido. Aún así, ella por las lidias ciudades se había buscado con su ejercicio un nombre memorable, aunque surgida de una casa pequeña, y en la pequeña habitaba Epepa. De ella, la obra admirable que para contemplar a menudo abandonaron las ninfas los venenos de su tímulo. Abandonaron las ninfas pactólides sus propias aguas, y no hecho solo el vestido contemplar o agradaba, entonces también, mientras se hacían, tanto el decor acompañaba su arte. Bien si la ruda lana aglomeraba en los primeros círculos, o ya si con los dedos hacía subir la obra, buscados largo trecho. Unos vellones ablandaba que igualaban a las nubes, o si con ligero pulgar giraba el pulido uso, o si cosía aguja, las abrías por palas instruida, lo cual aún así ella niega, y de tan gran maestra ofendida. Compita, dice, conmigo nada hay que yo vencida rehúse. She even rushed upon her own destruction, for she would not give from her desire to gain the victory, nor did she give the daughter of Almighty Jove decline. Disdaining to delay with words, she hesitated not, and both at once selected their position, stretched their webs with finest warp, and separated warp with slay. The woof was next inserted in the web by means of sharp shuckles, which their nimble fingers pushed along. So draw within the warp, and so the teeth notched in the moving slay might strike them. Both, in haste, girded their garments to their breasts, and moved in their skillful arms, beguiling their fatigue in eager action. Ni Pallas ni l'envieux n'ont rien à y reprendre. Vexée par ce succès, la belliqueuse blonde lacère le tableau des divins adultères, puis, serrant sa lavette en buis du mont Citor, frappe 3-4 fois le front de sa rivale. Outré, l'infortuné, la corde au cou se pend. Pallas la voit, s'émeut, prend son poids plus léger, dit « Vis, oui, vis encore, et pendue impudente, et que ce châtiment, gageant ton avenir, jusqu'au neveu lointain, frappe ta race entière. » Puis part, en l'arrosant des sucs d'herbes décates. Sitôt qu'ils sont touchés par ce présent funeste,
Elle perd ses cheveux, son nez et ses oreilles. Sa tête se réduit, tout son corps rétrécit. De maigres bras se lui enjambent à ses flancs. Le reste n'est que ventre. Elle en tire pourtant du fil et tisse encore, araignée comme hier. Raggiunta la patria della chimera, nel territorio di Lycée, sotto il sole infuocato che ardeva i campi, sfinita dal gran correre, per il caldo opprimente si sentì rialza dalla sete. Di tutto il latte le avevano i figli affamati, svuotato il seno. Per vettura vide in lontananza, in fondo a una valle, un laghetto. Laggiù dei contadini raccoglievano fiumini pieni di germogli, giunchi ed alghe di palude. Avvicinatasi, la figlia del titano si chinò, piegando un ginocchio a terra per attingere l'acqua e bere. Ma quella masnada glielo vietò, costringendola a replicare: «Perché mi negate l'acqua? Un sorso d'acqua, nettare e sarà per me, e ammettere dovrò d'aver avuto la vita, con l'acqua me la donate voi». Quelli invece, di fronte alle preghiere, si ostinano del divieto e aggiungono minacce, se non se ne va, e ingiurie per di più. E come se non bastasse con mani e piedi, intorbidano il laue con cattiveria dal fondo del suo letto, sollevano la fanghiglia saltando qua e là. La colera fa dimenticare la sete alle figlie di cielo. Non supplica più quella gente indegna, oltre che non si abbassa a discorsi che umiliano una dea, alle stelle leva le palme. He related how the clowns were changed to living frogs. And after he was through, another told the tale of Marsyas in these words. The satyr Marsyas, when he played the flute in rivalry against Apollo's lyre, lost that audacious contest, and alas, his life was forfeit, for they had agreed the one who lost should be the victor's prey. And as Apollo punished him, he cried, "Ah, why are you now tearing me apart? A flute has not the value of my life." Even as he shrieked it out in his agony, his living skin was ripped off from his limbs, till his whole body was a flaming wound, with nerves and veins and viscera exposed. But all the weeping people of that land, and all the fauns and sylvan deities, and all the satyrs, Olympus, his loved pupil, even then renowned in song, and all the nymphs lamented his sad fate, and all the shepherds roaming on the hills lamented as they tended fleecy flocks, and all those falling tears on fruitful earth descended to her deepest veins, as dripped the moistened dews, and gathering as a fount, turned upward from her secret winding caves, to issue sparkling in the sun-kissed air, the clearest river in the land of Phrygia, through which it swiftly flows between steep banks down to the sea, and therefore from his name, 'tis called the Marsyas to this very day. Vieux récit, on revient au malheur de ce jour. Le peuple tébéen pleure la mort d'Amphipion et celle de ses enfants. Mais l'orgueil de Niobé excite son indignation. On dit que Pélops, son frère, donna seul des larmes à sa mort. En déchirant ses vêtements, il découvrit son épaule d'ivoire. Lorsqu'il vint au monde, cette épaule gauche était de chair, comme la droite. Son père, l'ayant autrefois égorgé pour le servir aux dieux, on rapporte que les immortels rassemblèrent ses membres pour les joindre ensemble, et que n'ayant pas pu retrouver celui qui tient le milieu entre la gorge et le bras, ils remplirent ce vide par une pièce d'ivoire, et ranimèrent ainsi Pélops tout entier.
Inde per immensul proceo velatus amitu, aetera digreditur ciconumque umenaeus ad horas, tenit et orvea nequipam voce vocatur. Advit ille quidem, sed nec solemnia verba, nec laetus vultus nec felix atulit omnem. Fax quoque, quam tenuit, lacrimosos tribula fumo, usque fuit nurosque invenit motivus ignes. Exitus auspicio gravior. Nam nupta per herbas, dum nova naiatum turba comitata vogatur. Occidit in talum serpentis dente arecepto. Quam statis ad superas posquam rodopeius auras, deflevit vates. Non temptares et umbras. Ad stigat aenaria, et ausus descendere porta, perque leves populus simulacraque functa sepultura. Carmine dum talis siduas animosque ferarum. Trecius vates et saxa sepinta ducit. Ecce nurus ciconi, tectae lulfata ferinis. Pectora veleribus. Tumuli de vartice carminus. Orfea percussis sociantem carmina nervis. Equibus una, leves iactato crine per armas. En hic es nostri contemptor, et asta. Votis Apollinei vocalia misit in ora. Quae fodiis praesuta notam si vulnere fecit. Alterius telum nabis est. Qui missus in ipso, aere cocetu victus vocisque liraque est. Ac velutis supplex protam furialibus ausis, ante peles circuit. Sed enim temeraria crescunt, bella modusque abiit insanaque regnat erebus. Cum tela forent, gentum volita, sed inges, clamor et infracto vericinter, tibia comuni, tympanaque et plausus et placei ululatus. Obstrepuere sonor citarae, tum denique saxa, non exoditi rubuerum sanguine vatis. Ad primum atonitas etiam ultimumque celentis, innumeras volucres unguesque admirque ferrarum. Maenades Orfei titulum raptore triumphi. Indec fuendatis vertuntur in Orfea dextris, et queunt aut aues sequendo duce valintem. Noctis auem cernunt, turtoque utrimque teatro. Queu matina querus periturus arena. Praeda canum est, vatemque petunt et funge urentes. Quoniclum tirsos non aec in Métamorphoses. Aec laedas, illae directas arbore ramos, pastorque silices. Neu desit tela furori, fortes bovues presso subigebant urmere terra. Nec procul inculto fructum sudore parentes, dua lacertosi fodzebant arua coloni. Agmine, qui viso fogion operisque relinquunt, armas suli, vacuosque iacen dispersa per agros circulaque, patrisque graues longique ligones. Quae postquam rapuere ferae, cornuque minacidium sere bovues, ad votis fata regulunt, temdem tempe manus adque illo tempore primum, ilta dicentem net quicquam munque moventem. Sacrilagae behimunt perque os pro Jupiter. Illud auditum saxis intellectum preferarum, sensibus inventus anima exalata regesit. Temes tei volucres, Orfeu te turba ferarum. Te rigidis lices, te carmina saipe secutae. Fleurunt sivae, positis te frontibus arbor ton sacomas lucit. Lacrimis reque fulmina dicunt, increvisse suis. Obstrus aquae, carbassa, culo, naides et ruiades, pasosque aguere caput. Membra iacen, devota locis, caput duramque escripis. Et mirum, medio dum labitur amne. Flebile nescio, quid queritur dura, flebile lingua murmurat exanimis. Respondet flebile ericae. Liamque mare invetei flumen populare relinquur, et metumnae potiuntur litore respi. Tels étaient les arbres que le chantre de la Thrace avait attirés autour de lui. Assis au milieu des hôtes de l'air et des forêts que le même charme a réunis, ses doigts errent longtemps sur les cordes de sa lyre.
Il essaye des accords différents. Il chante, enfin. Muse à qui je dois le jour, que Jupiter soit le premier objet de mes chants. Tout cède au grand Jupiter. Souvent, sur des tons élevés, j'ai chanté sa puissance. J'ai chanté la défaite des géants et les foudres vainqueurs qui les terrassèrent dans les champs phégréens. Aujourd'hui, sur des tons plus légers, je chante les jeunes mortels que les dieux ont aimés et ces filles coupables dont les feux impurs méritèrent un juste châtiment. Jadis, le roi des immortels aima le beau Ganymède. Dès lors, à l'éclat de son rang, il préférait l'ombre condition des mortels. Il prend la forme trompeuse de l'oiseau qui porte son tonnerre. Et soudain, fendant les airs, il enlève le jeune Phrygien qui lui sert des chansons dans l'Olympe et verse le nectar dans sa coupe en dépit de Junon. Émerveillé, il s'enflamme le cœur de ce semblant de corps. Souvent s'approche, il met la main pour s'assurer s'il est ivoire ou chair, ne veut le croire ivoire. Donne et croit recevoir des baisers, parle, étreint, croit que c'est de la chair au contact de ses doigts. Craint d'imprimer des bleus sur les membres qu'il serre, caresse son aimé, lui offre des cadeaux chers aux filles. Galets, oisillons, coquillages, fleurs de mille couleurs, mise blanc au bal peintes, et les larmes tombées de l'arbre des éliades. La part aussi de vêtements, orne ses doigts de diamants, et lui passe au cou de longs colliers, des chaînes sur le sein, aux oreilles des perles, tout lui sied, quoique nue, elle n'est pas moins belle. Couché sur un tapis de courbe de sillon, il appelle sa femme et dépose sa nuque sur un bol oreiller comme une chair sensible. Tout Chypre célébrait la fête de Vénus. Des génies sous coup de neige, aux courbes cornes, revêtus d'or, étaient tombés sous le couteau l'encens fumé. Portant à l'autel ses offrandes, timide il dit, si vous pouvez, Dieu, tout donner. Mariez-moi à une vierge, et n'osant dire d'ivoire, dit, pareil à ma vierge d'ivoire. Vénus était là, parée d'or. Elle comprit ce qu'il voulait. 3 fois, présage favorable, sa flamme ravivait, dressa sa pointe en l'air. Rentré chez lui, il va vers ses statues chéries, couché, lui donne des baisers et la sent tiède. En rapproche sa bouche et tâte sa poitrine, l'ivoire s'amollit, perd sa rigidité. Docile au doigt, comme la cire de Mimète, ramollie au soleil qui, prenant 1000 formes, sous le pouce à l'usage en acquiert de nouveau. N'osant croire à sa joie, redoutant quelque erreur, surpris, il palpe et palpe encore l'objet aimé. Il vit. Il sent la veine, elle bat sous son pouce. Le héros de Paphos, par d'un bourdant discours, en remercie Vénus. Sa bouche embrasse enfin une vraie bouche. Ayant rougi sous ses baisers, levant vers la lumière un timide regard, la Vierge ensemble voit le ciel et son amant. La déesse est présente au mariage, son œuvre. Les cornes de la lune ayant fait 9 pleins cercles, une enfance née, Paphos, l'île en garde le nom. Dans son cours emporte notre vie. Que de nos ans qui s'écoulent, la trace est passagère. Adénis, né de son aïeul et de sa sœur, naguère enfermé dans un arbre, naguère le plus beau des enfants, bientôt adolescent, bientôt jeune. Et chaque jour en beauté, se surpassant lui-même, déjà plaît à Vénus, et va venger sa naissance et sa mère. Un jour, l'enfant ailé jouait sur le sein de la déesse. Sans y songer, d'un trait aigu, il la blesse en l'embrassant. Vénus sent une atteinte légère, repousse son fils, mais la blessure est plus vive qu'elle ne le paraît, et la déesse y fut d'abord tombée. Bientôt, séduite par les charmes d'Adénis, elle oublie les bosquets de Cythère. Elle abandonne Paphos, qui s'élève au milieu de la profonde mer. Elle cesse d'aimer Cnide, où le pêcheur ne promène jamais sur l'onde une ligne inutile. Elle déserte Amathonte, célèbre par ses métaux. Le ciel même a cessé de lui plaire. Elle préfère au ciel le bel Adonis. Elle le suit, elle l'accompagne en tout lieu. Elle qui jusqu'alors aimant le repos, le frais et l'ombre des bocages, n'était occupée que des soins de sa beauté, que de la parure qui peut en relever l'éclat. Aujourd'hui, telle que Diane, un genou nu, la robe retroussée, elle erre sur les monts et sur les rochers. Consitana audieris, aliquam cartamine cursus, veloces superasse viros. Non fabula rumor, ille fuit, superabat enigma.
Nec dicere posses, laude, pedum formaene bono praestantior esset. Scitanti Deus quid de conjuge. Conjuge, dixit, nihil opus est. Atalanta tibi, fuge conjugi susum. Nec tamen effugies, teque ipsa viva cannabis. Terita sorte de hyper, opacas innuba, siluas vivit. Et instantem turbam violenta procurum condicione fugat. Nec sum potiunda nisi inquit. Cicta prius cursu, pedibus contendite mecum, praemia velocis cuniux, talamique tabuntur. Mors praetium tardis, e alex cartanimis esto. Illa, quidem imitis sed tanta potentia formali est, venit ad anc legem temeraria turba procorum, sederat hipomenes cursus peccator iniqui, et petitur quiqua per tanta pericula coniux? Bacchus Bacchus, suivi d'un cortège plus doux, et puis ses champs, gagnant ses vignes de Tmolus et le pactole. Encore qu'il ne roula alors, nul grain d'or en son sable à l'enviable richesse. Ses bacchantes sont là, ses satyres se pressent. Mais Silène est absent. Titubant de vieillesse et de vin, des Phrygiens l'ont lié de guirlandes, l'ont conduit au roi Midas, Orphée le Thrace, l'Athénien Eumole, aux orgies initiaires. Connaissance l'ami, compagnon de mystère, et célèbre réjouit l'arrivée d'un tel hôte. Par 10 jours et 10 nuits de fêtes continues. Puis, en quittant les cieux, l'onzième armée des astres, puis Lucifer, joyeux, arrivé en Lydie, mène Silène au jeune dieu qui l'éleva. Ravi de voir son nourricier, le dieu lui offre, dangereuse de faveur, un cadeau à son choix. Mal inspiré, il dit « Faites que tout ce qu'il touche mon corps soit transformé en pépites d'or faux. » Hiver exauce et, lui faisant ce don funeste, regrette que son vœu n'ait pas été plus sage. Laetus habit gaudetque malo pericuntus eros, politique fidem tangendo singula tentat. Vixque sibi credens, non alta fonde virentem, illice detraxit virgam. Virga aurea facta est, tulit humo saxum, saxum quoque paluit auro, contigit et glaebam. Contactu glaeba potenti massa fit, arentis cereris decerpsis aristas. Aurea messis erat, temptum tenet arbore bonum, espiritas donasse putes. Si postibus altis admovit digitos, postes radiare videntum. Ille etiam liquidos palmas ubi lauerat, undis unda fluent palma danem eludere posset. Vix spes ipse suas animo capit, aurea fingens unia. Gaudenti mensas posuere ministri extuctas, dapibus nec tostae frugis egentes, tum vero sive ille sua, cerealia dextras munerat contigerat. Cerealia dona rigebant. Sive dapes avido convelere dente parabat, lamina fulua dapes ad moto dentes premebat. Miscoerat pueri actorem muneris undis. Fusile per rictus aurum fluitater videres. Atonitus nuitate mali divesque miserque et fuire optat opes et, quae modo voverat odit. Copia nulla famen relevat satis arida ditur, curit et in viso eritus torquetur ab auro, ad caelumque manus et splendida bracia tolens. Da veniam lenae pater, peccavimus, iquid sed misere precor specusioque eripe damno. Met de uitspraak en het oordeel van de Heilige Berg stemt iedereen in. Toch wordt hij betwist en als oneerlijk bestempeld door praatjes van Midas. Alleen die. Apollo duldt niet dat zo verstokte oren nog op mensen mogen lijken, maar rekt ze uit en vult ze met wit gepluizen en maakt ze van onderen bewegelijk, zodat ze kunnen klapperen. Verder is hij nog mens. Alleen dit lichaamsdeel wordt afgeschaft en hij wordt toegerust met de oren van een trage ezel.
Midas nu wil dat verbergen en probeert uit schaamte over zijn slapen te bedekken met een purperen muts. Maar als enig had zijn kapper dit ontdekt toen hij, gewoontegetrouw, met zijn schaar diens lange haren kortte. Omdat hij de schandelijke aanblik niet durft te kappen, maar wel als wil gaten en het toch niet kan verwijzigen, trekt hij de stad uit en graaft een kuil en vertelt op gedempte toon wat voor oren hij bij zijn meester heeft gezien en fluistert in die kuil. In zijn verraderswoord dekt hij weer met aarde toe en begaaft het en gaat weer stilletjes heen naar de bodem geëffend te hebben.